Ilmu klimatologi menjelaskan tentang hujan, siklus air, dan fenomena cuaca. Quran Surat Az-Zuhruf, Surat ke-43, ayat 11, menjelaskan bahwa Allah menurunkan hujan dari langit dalam takaran yang tepat, menunjukkan pemahaman tentang siklus air dan peran pentingnya dalam menjaga kehidupan di bumi. Ilmu zoologi, tentang penciptaan hewan dan keberadaannya sebagai tanda kekuasaan Allah. Quran Surat An-Nahl, Surat ke-16, ayat 66, menyebutkan bahwa dalam hewan ternak terdapat pelajaran bagi manusia, termasuk tentang manfaat susu, yang menjadi dasar ilmu zoologi tentang manfaat dan kegunaan hewan. Ilmu botani, menjelaskan tentang pertumbuhan tanaman dan siklus kehidupan tumbuhan. Quran Surat Al-An'am, Surat ke-6, ayat 99, menjelaskan bahwa Allah menurunkan air hujan yang membuat